Halleluiah. I vekin dingto in ah, tuni Topa in hun pha hong piak lungdam mahmah ei. I vekin dingto in. Dingto ni na, ki-apna i vekin nei ngeingai ni aw, i vekin ah ki-apna nei ngeingai ni le. Halleluiah, halleluiah, Topa, vanglian Pasian aw, nangman tuni na hun hoihte nong ngahsak a, hun kilawmte ngahsak in Topa, tuni Topa Pasian Nipi ni, Sunday ni siangtho takin Topa, cidam takin nong kalsuanpih a, nong ompihna hangin Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni Topa, vanglian ka Pasian, nangmah Kha Siangtho in ompih a Topa, na kong paipih uh natna teng damsak in, ka suahtak lohna, ka kihenna uh te Topa hong phelhkhiatsak in, ka natna teng hong damsak, ka khelhna teng hong maisak in. Topa nangmah liamma hangin kote in damna ngah hi ci-in Topa Peter in a gen mah bang, tuni in Topa Pasian kong paipih uh natnate in damna ka ngahna uh leh, biakpiaknate Topa nangmah thu a kikupna Bible study te a patna pan a tawp dong kithuahpih in ci-in, min manpha bel ka biak uh Jesu Khrist ka Pasian na min tawh thu kong ngen hi. Amen. Lungdam ei le, nuam theithei tuni in ah. Nung nipi in pen upna i cih pen fellowship hi lo maw? Upna i cih pen pawlpi hi in ah, upna a kibang teng pawlpi khat ah om ci leng a kikhial lo. Tua ahih kei leh upna kibang lo tawh kipawlkhawm lo. Biakpiakna i cih pen maw, upna kibang lo tawh kipawlkhawm lo. Ken tua ka up hang ka pawlpi ten tua, a tua ciang kei tua ci lo cih banga kiphelphel nam hi lo maw? Gentehna in ei bang Oneness hi in ah, Jesu lo Pasian om a dang om lo, Honpa a dang om lo, Gumpa a dang om lo cih pen Lai Siangtho a gen ahi ve. Tua hi napi a, en tua banga Lai Siangtho ah i up cianga pawlkhatte in ah three person, one God, three head person, one God. Lu thum nei a kigawm Pasian khat a ci om. Ahih kei leh three person hi lo, thum a kigawm khat a ci om in ah. Trinity veve zong maw, nam nih om e. Thum, mimal thum a om ding a, Pasian, tua teng Pasian hi ci-a a sang om. Ahi hanga lutang thum hi in pumpi khat hi in ah, tua pen Pasian hi a ci sang om in ah. Ahi hang Pasian in bang ci hiam cih leh, kei lo ngal Topa dang om lo, Honpa dang om lo, Gumpa dang om lo, Pasian dang om lo, Topa a dang om lo, cih pen a kammal ahih cianga tuni in Israel-te Pasian i biak nak leh Pasian bangzah mai ta? Topa bangzah mai ta? Topa khat, Pasian khat a tuam maw leh? Hi lo. Tua pen kua hi ta? Jesu maw. Tua ahih cianga tua pen tuni in a Lai Siangtho hih Israel-te Pasian a biate in tua tawh a kipai hi cih pen, tua a um mite pen, tu laitakin tua a um mite pen pawlpi khat ah a ki-om hi in ah, tua bangte tawh i kipawl, pawlpi khat a om pen, tua bang lote tawh ki-fellowship gawp a, kihelh zau gawp nam hi lo hi cih pen nung nipi ah i gen maw? Ken mai bangah pen Pasian khat cih pen min, mi a gente zong a man veve ah, Topa thum a kigawmte Pasian khat ci ahih cianga, tua i tel kei leh Topa khat ci-a sianpiah nuam lai ngei khatvei. Bang hang hiam cih leh eite Topa Pasian in Thuhilhkikna lian 6 a neu 4 nah, eite Topa Pasian in bang khat ci ei ta? Topa khat ci ei. Hih thu a pian dih mana, eite Topa Pasian in Pasian khat hi napi a, a yang a Lai Siangtho ah eite Topa Pasian in Topa khat ci ei cianga, Topa khat, Topa khat a biate ve, Topa khat. Tua ahih cianga thum a kigawm, Pasian thum kigawm Topa khat cih bang lah hi lo. Topa thum kigawm Pasian khat cih bang lai hi lo. Tua ciah eite Topa Pasian Topa khat. A biakhawmte tuni-in ah, pawlpi nungzuite phuh pawlpi ahih manin ah tuni-in eite pen tua pawlpi hi hang ei. Lau lo hangsan. Amen. Aina, ka cih ciang mi kihta lo ding, mi phingawp ding cihna hi lo maw. Paikhial lo, umkhial lo. Mi in a tuamtuam a hong gen hanga mainawt ding. Amen. Aina, mawtaw, min Greek in tuak ci. A min in gen, gen in min in gen ciangin ah ki bang ci diam maw, kithuak thei pha lo teh. Greek pau in, Hebrew pau in Echad ci hi. Elohim pen Echad a cihna hi. Echad cih cianga khat sanga a sungah tamzaw om hi ci-a, vaiba, YouTube khua tulai kisian piah kei maw. Tua ahih manin ah tua pen en khat veivei te maw, nunglam Sia Suan Khum zong gen ei. I telcian kei a leh mi ah ngaihsak loh hoih lel ei, i lungkak nadinga, i puk nadinga hih khak le maw. Kua le nunglam a pakhat in gengen in ka ngaihsutsut ciang, YouTube ka ngaihngaih leh upna pen ei a bang a um dingin Sabbath ni tang ding ci-a i pawlpite khat in hong gen mawk e, a laisai YouTube ngai ding in ah hoih kei ei, a ci pah kai ve. Tua ciangah i tel loh thu pen a dang ngai-a i pukna ding leh ngai kei lel vo. Pawlpi a teng ngaingai vo. Gentehna in ah, tua UPCI Doctor Bernard, UPCI Superintendent pa maw, tua pa i hilhcianna khawng no bang Mangpau za ah za thei nei ciang tua khawng ngai lel ding. Tua lo a tuamtuam ngai leu cin min a lak dan siam peuhpeuh, a puah siam, a kai siam peuhpeuh, tangthu tawh genteh leh ahi mahmah ding bang lah hi lo ve se maw, a eng sang siam kei leng ahi tawh kibang. Tua hi cianga i kip nai kei a, i telcian kei a, hong hawisak zo ding ahih leh pawlpi dangte thugen ngaih loh hoih zaw. A ianga kip mahmah khin a, a dangte genna hangah hong kipsak zo zaw ding ahih leh theih nadingin ngaih hoih. Zuih nading hi lo maw? Aina no khangnote bang, no Pasian thu tulaitak lunglut mahmah maw? Hih Lai Siangtho khawng maw, tulaitakah a lunglutte na sim uh maw, na nek dan uh nuam mahmah ding, tua na nekna na sim uh a, na ciapteh uh banga, mailamah tua banga hong nuntak a, hong ciapteh theih ding bang haksa mahmah hi kei bang ka nuntakna maw. 88 kuma ka pianthak a, Lai Siangtho sim a, tua zah Suan Thang cin Suan Thang gengen e. Ken Lai Siangtho bu biakinn a tawitawi e lo. Biakinn a sanginn a tawitawi in ken ka tawi lam zah thei lo hi vang aw. Ahi di mahsa. Siaten bang hua mahmah dan ahi ve. Mi phiu hi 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 mengmeng ciang ma lai sim ciang ken sabuai tua Lai Siangtho simsim e. Tua sungah hong neksak a lim mahmah hong neksak pen tu dong mangngilh thei nawn lo, i neu lai thumang maw a cih dan khat a. A tua bang zah dong a, min hong gen kik ciang, aw, tua lai kei a tua ci vek ci ken ken tel pan zen ngei. Kei pen tua lai hi di mahmah sa in a, sang in a Lai Siangtho bu tawi pen hong huat mahmah lam zah hih lai-ah Siamah Mang Khek e ziam maw, Pa Thangpi i zi na dong leu cin. Aman nunga hong tun cil lai ka pai a, tua hong gen kik leuleu e maw. Ka cihnopna ah, ka kiselhna hi lo in a, tu laitak a no, Lai Siangtho tui duh, an duh, Pasian thu pen an duh, tui duh bangah i duh hun ding pen tawm cihtak e tawm hi. I sim sung nangawn in maw, Lai Siangtho i sim sung nangawn in zong i lungsim mun dang a tai mahmah lai ve. A iangah hong lut ding pen chapter khat khawng i sim khit ciang hong lut pan hi ve. Tua hong lutte khat pan sim kik leng kitel tua hi cianga, tu laitaka, aw, thu a lut mahmah a lunggulhten YouTube ah thu khempeuh ngaihhuai lo a, la khempeuh ngaihhuai lo a, Pasian deihna tawh kituak cihte, upna Lai Siangtho tawh kituak, UPC upna cihte, UPC upna Lai Siangtho tawh kituak lo, Lai Siangtho tawh kituak a UPC upna cihte ngai pha mahmah dinga, mailamah teh na tel sitset, hawi nawn kei ning ei cih cianga midang a ngaihsak ding, aw, nang a hilh thei ding hi ta hi ve tuate maw. Nang hilh thei ding dinmun hi lo a, hawipih ding le pukpih ding dinmun ahih leh thu khempeuh ngaih loh hoihzaw hi cih tua. Peuh tentan hi veve ei tua zong maw. Fellowship lo ding hi photphot ahih cianga beisa a. Tua ahih cianga tua pen tuninah hong gen pha nuam ngei. Tua i gen kammal Jesu min tawh kipsakna in khut beng dia. I ut zahzah beng dih photphot dih ni. Tu-inah hong luh hong na khasak theih kei le a lai-a sim ziatzuat theih kei vakinah tuni le mai nipi a lem le, ki fellowship theih namte ve, i ki fellowship theih namte maw. Tua pen a gen nuam hiang ei. Lai Siangtho bulphuh dinginah i ki fellowship theih nam ka bulphuh Lai Siangtho in hong sim dinginah Korin masa lian 9 a neu 20 pan 23. Jews mite kiangah, Jews mite ka ngah nadingin thukham ka zui a maw cih tua a vekin sim kei nin, thubulphuh pen tua hi photphot e. Hih pen mi khempeuh in nak bulphuh lua. Judah mite, no tua lai pan nong khat in nong sim dih uh a vekinah. Korin masa lian 9 a neu 9 nong sim thei dia. Nong sim thei nam dih uh le. 20 pan 23. A ngei. Korin masa lian 9 neu 20 pan 23. Jew mite lakah na ka sep ciangin amaute ka ngahzawhna dingin Jew mite khat mah bangin ka gamta a, Moses thukham ka zuih ding a kisap loh hangin a zuite ka ngahzawhna dingin amaute lakah na ka sep ciangin amaute mah bangin ka gamta hi. Tua mah bangin Jew mite thukham in a huam loh Gentile mite lakah na ka sep ciangin amaute ka ngahzawhna dingin Gentile mite mah bangin ka gamta hi. Hih bangin ka gen ciangin Pasian thukham a zui lo cihna hi loin Khrih thukham zui-in a gamta ka hi hi. Upna neu mite lakah na ka sep ciangin amaute ka ngahzawhna dingin amaute mah bangin ka gamta hi. Tua ahih manin a hih theihna lam peuhpeuh ah mite ka ngahzawhna dingin mite khempeuh ngeina ka zui hi. Hih bangin ka gamtatna pen amaute tungah lungdamna thu ka tut theihna ding le keima nasep hoihtakin ka sep theihna ding ka deihna ahi hi. Amen. Khut beng ziahziah dih ni hi. Tu lai-a maw, fellowship thupi a sa mahmah. Pasian sanga mi thupi sa zaw, mi tawh kilem ding thupi sa zaw mite in hih bulphuh mahmah hi. Hih Lai Siangtho pen ngaihsun leng, hih Lai Siangtho ah pen Jew mite ka ngah nadingin Jew mite bangin thukham a zui bangin ka om a ci. A zui hi lo maw, a zui banga ka om ci. Upna neute ciang zong upna a neute mah bangin ka om ci. Tua ahih cianga hih pen tu lai-in ah mite in Kawlpau in tu ci le khetsa ci-in ah tu lai hi leh a modern mi tu lai hun a dia min hih thupi sa lua ahih cianga mi a tam theithei i ngah nadingin a ci-a huai gawpna hi ve. Hih lai-ah a deihna pen tuni-in a gen nuam hang. Khatna ah upna tawh kisai-a pial nadinga a gen hi lo hi. Aina, Pasian laih nading a gen hi lo ahi ve. Siattat nading gen hi lo ahi ve. Tua cianga thukham zuihna hanga gupna ngah nadinga a gen hi lo. Thukham zuite a ngah nadinga thukham zuite situi kha tawh pianthak nadinga thukham zuite kiangah a gamtat banga gamta cihna ahi ve. Pasian lah a langpan hi lo maw? Tua hi cianga khatna ken kong khenna veng le paam cihna na khen ing. Veng le paam cih ciang tulai environments maw? I kim i paam nuntak khuasak zia tawh kisaina i theih dih kisam ahi. Ei piangthak i cianga a tomin hong gensuk zenzen ning inah, i piangthak i cianga a diakdiakin mi piangthakte inah inn khawngah Pasian phat i ut ahi ve. Khuang tumah lam dih zong i ut ahi ve. Pawlpite kaikhawm gawp a phat biakpiakna a deih dih zong i ut ahi ve. Ahi hanga hih lai bang pen Kawlgam bang lo ahi cianga veng pawlkhat pen tua bang kingah lo in HOA home bang a le home organization or association hia? On he, cu tua om e, hu inn ki, veng kipawlna. Tua khawng i zuih kei leh hi thei tuan lo e. Kei piangthak kaite ko Pasian ka biak lo phamawh ci-in tua khawng zui lo a om gawm leuleu lah thu-um mi ci-a i om leh khelhna hi leuleu ei. Ka cihnopna ah ei a gamlum lo hi, ei hih theih dada veng kipawlna buaisak lo ah i nuntak theih pen a thupi ei ve. Tua zong Pasian deihna hi ei. Tua cianga hih khawng phamawh kei e. Ke kha tawh a kalsuante hinah veng kipawlna khawng I don't care ci-inah meisan khawng I don't care ci tai gawp leng a kingah dia le. Kingah lo. A tua khawng pen I care ci-a mei a sa le khawl ding. Khristian nuntak ngai cih pen maw, hih bul khat bek bulphuh a mawk tai gawp theih lo. Tete Kha Siangtho in zong meisan phul a si gawp dia hong deih lo dia. Aina. Tua cianga tuninah piangthak mi khat i leh i veng i paamte i hong et theih nadingin Pasian thu lah a langpan ahi lo. Kipawlna gamtatnate i zuih theih pen Khristian nuntakna hi. Tua hi cianga tun i inn khawngah home cell khawng i khawlkhawlna pen Pasian i langpanna hi na hi lo. I veng le paam i mun in hong pia nawn lo hi cianga kikhawl phot. A hiang biakpiakna langpanna hi na, home cell nei nawn lo te, ei innkuan thu ngen kei ni, la sa kei ni cihna hi lo ve. I veng i paam dinmun tawh kituak a, a kinungta ahi ve. Jew mite a ngah nadinga sawltak Paul in Sabbath tanpih ahi ve. A tanpih ci kei ni, Sabbath nin kikhoppih. Sisan nek lohpih. Sabbath nin bangmah va na sem lo, Pasian thu bek gen ci-a omin tua pen a tel theih tak cianga a zawh theih nadinga tua teng a ki-itsak hi cianga aman lungdamna thu a tawpna, lungdamna thu ka hei zawh nadinga tua teng ka hihpih ci. Tua ciah tunin i veng i paam zong thukhunte, khuasung thukhunte pen thu-um mite inah i zuih mahmah dih kisam. UPCI khawmpi sim khat a Sia Kap in mawtaw tungah lai suan kho kikum kei inah, ka mawtaw tungah lai ka suan ngam loh bang hiam bang khat om hong ci e. En bel lai suang maw, lai kisuang, a lai suangte a mawhsakna zong hi lo maw man, ama i kizawh lohna ci ni. Mawtaw tungah lai hoihtak Pasian thu suang dinginah meisan khawng kaninah mi lo stop sign khawng khawl kei leng hong zah, hong zumhuai lo di, Pasian min daisak lo di kaite ci a suang lo ka hi ci. Tua hi ciah thu-um mite pen Pasian a daisak lo dite ve. Halleluiah. A nihna ah tua pen hih i veng i paam i khuasung vakna tawh kisai. A nihna ah nikten puansilh. Nikten puansilh. Kizep dan maw? Kizep dan thupi mahmah hi, ei bang hoih lua. Hoih mahmah tu ciangciang. In no hih UPCI te website na en leucin nikten puansilh Manglai khawnna ding ki-at zihziah dite tua danin no om leucin ko sang no sianpiah thei zaw ding maw? Gentehna pasalte bel haksa lo e, siat T-shirt tawh kikhop kilawm lo hi. T-shirt cih cianga puan ngawng nei lo, puan sungsilh, aina T-shirt thei ci maw? Tua tawh pasalte bang kikhop hoih lo. Tuate ei pawl bang jean biakinn sungah kizang lo, jean pheituam. Tua cianga kigak ceca a nik le puan silh zong hoih lo hi. Tobo a pha dandan dawk lenlanin phei khawng hi teta in, no slim size cin, slim size ciang zong a taktakin hoih lo lo. Slim size le zong no fit size hi bek dinah, no a kigak lua hi lo ding. A diakdiak numei, tua lam pan numei zong hih lai-a tei lo, mundang bang kisam mahmah. Tua hi cianga i pha bang, i pum i a om bangbang a, a pha dandan a, a suak theithei a puan silh pen Pasian in tua dan dia Eden huanah bawl lo e. Tua hi ciah kizep dan pen a diakdiakin pasalte bel tampi tak hoih maw? Tun khangnote bang a, hun khat lai a sam ei lam teng sau ei teng bel tom in tun a veka tom kim ta ai ve. Aina, na se lua ei. Halleluiah. Ya, Sangbawi bang zong na se mahmah ei ve, sam tom kim cing maw? Sangbawi lu tom kim cing hi a sam. Tua dana sam tomsak numeite zong maw, lukhum khuh bek hi lo. Sam met lo dia. Khat veivei en lukhum khun na ni cin sam khawng hih san na tan, tansa tan e. Lai Siangtho a sam tan ding lukhum khu ding ci lo. Sam hawi ding, met lo ngiat ding, tan lo ngiat ding, a dawn om thilthel nangawn zong a sitai lo om thilthel pen Pasian sitai sa zaw hi. No a sitai dia i tantan pen Pasian sitai sa lo zaw e. A taktakin hawite sitai lo lo e maw, si le sa a. A bawlbawlte a sitai zaw hi dah. Tua hi cianga kizen dan pen nasia taka Deuteronomy 22 a neu 5-na khat in simsin vua le den a maih tawh. Thuhilhkikna Mangpau zang khai ngei. Deuteronomy, Thuhilhkikna lian 22 a neu 5-na. Thuhilhkikna lian 22 a neu 5. Numei in pasal puan khat peuhpeuh silh lo ding a, pasal in zong numei puan silh lo ding hi. Bang hang hiam cih leh hih bangin na gamta peuhmah Topa in, Topa na Pasian uh tungah a kihhuai ahi hi. Ci mawk ei. Thuciam Thakah Timothy khatna lian 2 a neu 9, Peter masa lian 3 a neu 3 pan 4-nate zong na om hi. Na koih ta mai phamawh nawn kei, kisimsak man nawn kei nin maw. Tua hi cianga puatham kizemna zong a thupi hi. Pasian in a sungtawng en ahi ve. A iang a sungtawng hoih le puatham hoih ahi ve. A taktakin maw, sungtawng sia puatham kizem bel a om phial zongah a tamzaw za ah 80 bel a sungtawng a siangtho le pualam siangtho hi le. A pualam siangtho in a sungtawng a sia pen tam lo ding. Tua pen lungsim ci mai ni. Hente nan hi khawng a migilo ding khawng bang khawng pen kizem celcal cih pen tam lo lo ve maw. I cianga ya, homeless ci ni na, gen di pulpit pan a kilawm kei phial zongin a, i gen ni ei ciangin a Pasian le a zate ngaisak hen la. Tua dan a omte bang pen a kizem lo theithei om kul le. Dam lo theithei a om kul le, a hat vet lo a om e. A iang no, huatan bang om in a, hon pia din, sum pek nga lai bang hi in a pai kawm in leu cin, tai vilvel a hat mahmah e ve. A hangin a mun zui amau kizem hi in. Tua hi cianga puatham kizem thupi. Ahi zonga lungsim a thupi zaw hi lai in a, puatham bek kizem lua dingin uang lua a kizem luat lo, hoih lo leuleu e. Kizem uk lua in puan nik le puan lei a thapai a biakinn khawng kizemna i zat luat leh hoih lo. Hoih lo. Kizem a biakinn a pai bek dia, nik le puan lak a i pai ciang khelhna hi. Pasian phatna i kizem hoih bek, hoih bek. A iang a nipi nisim a, a nik a tam man nong tensak kei leng kikhawm lo di cih zah dong a lungsim pogawp ah maw. Na pasalte khong na to vua le hoih nawn lo e maw. A nuak thei zong nidang a nupite om e maw. Tun bel om kei uh cin hi laite hi kei inah. Ka cih cianga uang luat hoih lo ci, Lai Siangtho in uang luat. Sam khawng hisak kei, bilbah khawng dawksak. Tun maw, kizem a uk lua mite mau kizem in kizem kha kei le zong khasia liangin. Tua hanga sawltak Paul in a uang lua kizem lo ding. Puan a kigak theithei khawng sexy puan kici lianginah biakinn ah tawh kilawm lo ve. Biakinn tawh kilawm lo. Tua hi cianga tuni-in en gentehna inah ei bang khut zakzakna mi ve. Halleluiah cin numei pasal kideidan lo. Awng ziahziah kiphal Pasian phatna hi nak leh. Tua hi cianga gentehna in numei pasalte bel tua bang om kei, numeite bang pen Kawlgam haw hici zakin letpiat se in UPC mi limlim in khut a zak a, a lenuai a dawk le a fawl ahi ve. A fawl hi. Paw tulai bel lenuai mul khawng hoih taka kiat siangin hih na khatin zong etlawm tampi tak om maw. A ianga tua etlawm pen, etlawm losak pen bang hiam cih leh puan i silh leh i bat i hih leh zong a tunga na silh bel phamawh kei, a sunga i ci a dawk losak pen hih ciang phamtang di. Hih ciang maw. Tua pen kisam ei, hih lai zong i zuihsa i anga kiphawksak ni ei. Phat khat vete lukhum, mundang bangah lukhum kang hoih tang khu bilbel in a ianga a nuai lam phei tuam sau tengin tua zong inn om phei tuam hi lailai ve pawlkhat bang tua tua pulpit ah la a ding ken muai. US tun cin lai hin maw. Kisil khit cianga puan a lum tawh i kitunna khawng tawh zong phalbi cianga humsel a kipai ve i tun cin lai-a. Tun ngaihsun leng bel i tun cin lai cianga hi dim ahi ve. Ahi zonga tuninah ken ka i gen nopinah nik le puan pen a kilawm banga kizem ding. Ai a uang lolo ding. Zong kisitaisak se lo ding. Kei sitai pen in cih dan lungsim i ngaihsut le maw, a sitai lo khatte mawhsakna om ta. Kai, ken nektai ok, nang ok lo i cih pah lian le a fawl hi ta. Tua hi cianga sawltak Paul in ah zong na gen, numei puan pasal puan en tel mahmah maw. Pheituam sau pen pasalte zat hi in ah, UPCI te a sensitive vang lak a nasepna nangawn ah nik bawk a teng liang hi. Pheituam ut deih vet lo. A tua liang bel ken no kizawhna hi in ah, a yang nasepna mun le biakpiakna mun i khen, na khen dan uh, na siamna gual a ken tua bel phamawhsak heng. Tua hi cianga hih biakpiakna munte ah pen nasiataka i nik i te a kigak ceca, a diakdiakin no numeite bang pen pheituam sungten khawng a sungah i ten pen a tung pana a kidawk lianga hih khawng a hi setsat lua hi lo dingin a hi neinai lua zong bel hi sin. A haih lawm ciang khatah i pum i body structure kidawk zena kitun celcala biakpiakna pen i UPC te zat hi lo. Pasian in zong deih lo. Ei i pumpi sel nadinga puan a kisilh hi in, i pumpi hihna a dawk nadinga puan a kisilh hi lo ve. Halleluiah. Tentan ci leng tel hi a cih zong phamawh kei mata. Tua ahih manin ah, veng le paam le nik le ten tawh kisai in ah tua ciang hong gen hi ning in ah, gen nop tam lai peuhmah ei. A hiang mai-ah pen nek le dawn le unau vai, tanau vai nih pai leuleu ni in ah tun, worship te Jesu min tawh khutbetna tawh sam ziahziah ni le. Topa in worship te thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Pasian zahtakna tawh i tutna pan ding tawh in a worship te kipan nuam ta i manin ah. Khai le, i lungsim dam hia le? I lungsim dam hia? I pumpi a le dam hia? A dam le Pasian zahtakna tawh ding.